Elo, elo! Dzisiaj gram w Minecrafta na Skywarsach na Wertezie. Elo, elo! Oli, przywitaj się. O, ja też nagrywam. Elo, elo. Zapraszam też na kanał Feriu 123. Przywitaj się też do moich widzów. No witam twoich widzów. Na pewno jakiś tam masz, prawda? A i to najlepsze było to, co przed chwilą robiłem z tym rymem. Dobra, Oli, dobra, wchodzimy na tryb. Tutaj wzywam cię. Zaraz ręką pierdolnę cię. Dobra, wchodzimy na tryb, to jest Skywarsy. Jaki? Skywarsy? Dobra. I na podserwer drugi. Czekaj. Zaproś Olaf. MV. Ale podserwer drugi, bo mi nic nie przyszło. No ciekawie na jakim ja jestem. O, nagrywamy. Czekajcie, bo mam drugą. Wycisz się. Ola, zaprosiłem cię. Czekaj. Dolacz Feriu 1, 2, 3 T. Dołączono, dobra, Oli, zaczynaj. A nie można, bo wszystkie arenki są zajęte na razie. Restartowanie jest. A drużynowo? Nie, co też. No drużynowo właśnie. To chodzi. Czemu mi się to nie nagrywa? Ej, dajesz, wbijamy! Już, czekaj, drużynowo. Nie, ty jesteś na solo oglądasz. Ja cię, Oli, dobra, chodź na podserwer inny, na trzeci, Wybierz, zmień pod serwer. 3. Jestem. Park, zaproś Olaf, zaproszono. Party Dolacz Ja Feriu. teraz to ten nagranie. No elo, przywitaj się jeszcze raz. No elo, witam twoich widzów. Bo tamte nie wywaliło, tamte się Dobra, zachowały. dzisiaj ja dzisiaj nagrywam z Feriu i on nagrywa ze mną. Gramy sobie w Skywarsy na Wertezie. Ja robię serię z multiplayera. Będę nagrywał różnie. A jak chcecie, to piszcie w komentarzach, czy nagrywać Lola. Gramy Lola, Oli? Lol, coś się baguje. Dobra, teraz będzie działać, teraz się przywitaj, bo wcześniej nie działało. Dobra, witam się znowu, bo mi kazał. Bo zwaliło mi się nagranie. Dobra, witam. Ja sobie pani kamerę zacznę nagrywać, bo pani... Dobra, ja idę tu. O, jakie itemy! Jakie itemy! Ekstra kozak. Ja kozak. Ja nie mam żadnego mieczyka. Ja też nie mam, ale zaraz nam da. Dobra, mam. Oli, coś buciki? Ja mam, dobre. Jarcesarskie sandały jakieś. I my nagrywamy! Wytnę to. Ja też. Cześć, jestem Joda. Cześć! Dobra, kto ty? Ej, zaraz streama mogę odpalić jak chcesz. A jest Lola. To w Lola chcesz grać? My gramy w MC. Na Wertezie. A tu błota. Przeszkadza tylko w filmiku. O, klepie mnie ktoś. Wow, weszli! Ja się nie rozłączam, Olaf się rozłącza. Ja się zginąłem, bo nie widziałam kto ten. Przeżyłeś, Oli? Dajesz, Oli, dla widzów, dla idz. Zginąłeś, dobra. Dobra, jestem, bo mnie rozłączyliście. Ej, mogę ci coś głośniej powiedzieć? Dobra, Oli, kolejną dajesz. Basia, mogę ci coś powiedzieć? Co? Siedzę tutaj, wyzywam cię, zaraz szkołę pierdolny cię. Oraz znowu na... Siedzę Ej, Oli, tutaj, ale wyzywam na cię, solo. zaraz szkołę pierdolny cię. Oli, na solo, Aha. Ej, Domin. Ja nie chcę na solo. No ale na ten...
No w drużynie. Chodź na No solo. jesteśmy w drużynie, byliśmy razem w drużynie. No ale tam jest tylko Oli. jedna osoba. To ty. Oli, No. na jakim serwerze jesteście? Na Skywatcha. Dobra, nie przeszkadzaj, bo... Oli, chodź na mechanizm 1. No tak, Vertes, ale hub jaki? No nie obchodzi mnie hub. Jaki podserwer? Tam się podserwer zmienia, nie hub. Trzeci. Trzeci? Wybierz zmień To podserwer. trzeci. Trójka. Okej, jestem. Tak, Ej, to dobra. zaproście mnie do drużyny. I chodź No, na zaproszę. mechanizm 1. Czekajcie, czemu wy na solo wbijacie? No bo na drużynowej nikogo nie ma. Na mechanizm 1, wchodźcie. Weszliście? Nie. Jak zaraz Oli, dodaj do party. pełno ludzi. Ej, no szybko dodawaj, bo jest 3 graczy na drużynowych. No ja wyszedłem, bo Olaf gadał na tym. No ale was tu w ogóle nie ma. No jestem! No Januszu. to chodź do szkieletów czerwonych. Na jaką mapę? No Oli, chodź do szkieletów Nie. czerwonych. Ale jestem na mechanizmie na tej mapie. No ale ja nie zdążyłem wyjść z niej. No gadasz, żebym ja na nie ubiła, a ty sam No bo nie ja nie wiem, zdążyłeś, gdzie ty Januszu. jesteś, bo ty jesteś na innym podserwerze na pewno. No nie, bo gra ma rękę, debilu. To idę sobie na drużynowej, koniec. Jak ty nie chcesz. Dobra, w ogóle Oli, dobra, teraz nie przeklinaj, dobra, gramy sobie Skywarsy, widać, pokłóciliśmy się, ale już to naprawiliśmy, prawda, Oli? Oli! Jak widać na filmiku, pokłócił się ze mną. Nie chce ze mną rozmawiać. Ale co tam, nagram sobie sam filmik. Tak sam. Gram sobie takim z kolesiem drużynowych. Na Skywarsach oczywiście, dobry meczek będzie. Ubijacza miał. Widać, słabo mi idzie. Na soluwie zrobię lepiej na pewno. Odcinki będą do 20 do 15 minutowych. No, 20 do 15. 15 minut do 20. No i będzie dobrze, będzie git. Nie będzie przedłużony. Nie będzie co miałam powiedzieć? Nie będzie przekrócony, będzie idealny. Chyba ścięłem. Ura, widać, bije się! I zginąłem. Na 5 HP na hita był. No jaki nie cierpię takich ludzi, że potem na hita tylko są. Ale gramy sobie. Ciekawe jak mi pójdzie. No, słabo na razie idzie. No, widać, ja umiem lamić, nie umiem grać. Odcinek jest pierwszy z Minecrafta. Jak mówiłem, robię playlistę. Będzie ich gdzieś 10. Jak pod pierwszym odcinkiem dobijecie 5, tak na początku 5 łapek w górę, to robię serię z Lola z kolegami. Mam ubijacza, dobra, super, dobra, koksu. Jestem teraz może nagram z jakimś youtuberem znanym. Jak chcecie. No to od was zależy, nie ode mnie, no ode mnie też, bo ja ten ustalam. Ale jak chcecie, to mogę.
A jak nie chcecie, to nie. Jak będę nagrywał z kolegami, którzy mnie czy tam... No, olali mnie po prostu. Tacy koledzy. Jaki! Gdzie mam wieczyk? A, miał ubijacza. Super. Dobra, ja za chwilę już kończę filmik, ale nie jeszcze teraz, bo gramy sobie na moich lagach, na moim słabym necie. No widać, słaby net. Duże lagi. No, nie widać tych lagów, ale na serio duże. Nie wiem na co gadać. Mój pierwszy odcinek w życiu. Myślę, że dobrze się rozwinę na youtubera. Ale nikt tego nie wie. Znaczy, ja wiem. Bo ja to sam robię. Dobra, na razie nie ma żadnego mieczyka. Myślę, że tutaj... Aha. Wysyła mi się najgorszy mieczyk, który mógł się wylosować. Oczywiście dźwięki z Minecrafta mam wyłączone, bo nie wiem po co bym miał mieć wyłączone. Dobra, jestem. Gdzie są gracze? Dobra, nie wiem co gadać. Jak mówiłem, słabo mi idzie co przez Skywarsy. Ale jak pójdzie mi teraz dobrze, to będzie to wyczyn. No nie, jak on mnie rzucił. Jak ja słabo gram. Dobra, nie wiem, czy się wam to spodobał ten odcinek. Myślę, że się spodobał. Dajcie lajka. Dajcie suba, nie wymuszam. Ale możecie dać. Za 3 minutki koniec filmiku. Więc no, to też będzie jest koniec. Tak. Jeśli mnie koledzy olali, na pewno mi to też oleją. No tak myślę. Ale nie chcę, żeby się tak stało. Dobra, tam jest koleś. Ale ja lepiej się buduję na środek. Tak. Żeby mnie nie rzucił. Dobra, koleś tu jest. Dobra, zbliża się. Łup. Mam koniec rozumu. Nice. Jo! Ale fart.
kaskader. Jo, on ma ubijacza. Nie gadaj, na 3 HP na serio. Dobra, chociaż go i tak zabiją. Niemożliwe, żeby to wygrał. Dobra. Kończymy ten filmik. Nara, dajcie suba, lajka. Nara. Elo, cześć.